السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، كما يحب ربنا ويرضى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم تسليما كثيرا. Inshallah, dan de oubien trwa sesion, nou pou explik konsernan enn ti livre d'enn gran sheikh, Sheikh Abdul Razzaq ibn Abdul Muhsin ibn Hamad Al-Abbad Al-Badr. Sa sheikh la, alhamdulillah, se enn parmi bann faver Allah lor sa later la. Enn sheikh, hafizahullah, ki li ankor vivan. Zot gagn lokazion esey tip so nom. Mem lor YouTube, zot pou trouv li. Ena bien minim, kelke so bann leson, inn tradir an angle oubien an franse, oubien bann clips, zot pou trouv li mem kan li pou koze, ki kalite dimoun li ete. Sa sheikh la, vedir, enn parmi bann khoutba ki li ti fer dan Masjid Nabawi, oubien dan lot masjid, li pa fer khoutba dan Masjid Nabawi, li, dan bann lezot masjid, lerla so bann zelev finn konpil sa, finn fer sa vinn dan form enn livre, e li finn azout lezot bann fawaid, bann profi ladan. Sistem ki bann oulama, kan zot ena pou fer explikasion enn liv, introdiksion la, zot diviz li an de. Zot koz konsernan al-muallif avek al-muallaf. Al-muallif vedir loter, selwi ki finn ekrir liv la, ek konteni de sa liv la. Sa liv ki nou pou explike la, so tit se Ashrun yajri thawabuha ba'da al-mamati. 10 aksion ki nou kontign gagn so rekonpans apre ki nou finn mor. 10 kiksoz ki kan nou fer sa pandan nou vivan, mem later finn rekouver nou, nou rant dan lemond de barzakh, nou kont kontign ogmante. Vedir nou pou aprann sa bann aksion la, enn ti refleksion ansam, e kouma mwa avek ou, pandan ki nou ankor, nou vivan la, nou kapav esey met sa an pratik. Nou dir, sa se le liv la, hein. Sa sheikh la, li, nou dir, li apel Abdul Razzaq ibn Abdul Muhsin Al-Abbad Al-Badr. So papa, ankor vivan, alhamdulillah, se enn parmi bann senior savan aktiel dan Medina. Li enn muhaddith. Li ankor fer leson. Li ti head dan fakilte hadith dan liniversite de Medina. So leson, li finn explik Sahih Bukhari konple, Sahih Muslim ek bann Sunan. Li refer so explikasion. Plis ki 40 bann ane, li fer leson dan Masjid Nabawi. Ki bann dimoun ki nou pe koz ar ou la? Pa bann sinp, sinp dimoun la, so garson. So garson osi, li fer leson, boukou bann ane li fer leson dan Masjid Nabawi. E fason ki li koze, fason ki so bann leson li deroule, ou pa gagn zis konesans avek li, ou gagn bonn manier. Kouma dir zot, esey ekrir so nom, zot gete. Abdul Razzaq, ekrir li. Abdul Razzaq Al-Badr. Lor YouTube, ou pou trouve ki kalite sa dimoun la li ete. Ki kalite bann leson ki li fer. E sa liv la, enn ti livre terib sa, ti livre ki kontenir boukou, boukou bann bienfe. Nou esey get so introdiksion e nou fer, vedir, enn tradiksion bien leze ladan, e answit nou pou rant dan sa bann pwin la. فمن عظيم نعم الله عز وجل على عباده المؤمنين أن هيأ لهم أبوابا من الخير والإحسان. Li dir, seki form parti bann faver, gran faver Allah subhanahu wa ta'ala lor so bann serviter mu'min, seki Allah subhanahu wa ta'ala li ouver bann laport lebien e bann laport kot nou kapav atenn enn degre de al-ihsan. يقوم بها العبد الموفق في هذه الحياة. Sa serviter ki finn et favorize, bien gide par Allah subhanahu wa ta'ala, li debout avek sa, sa bann laport ki Allah finn ouver, finn donn nou dan nou posesion, la serviter ki Allah Ta'ala finn gid li, li servi sa bann laport la. Li servi sa bann mwayin, sa bann fasilite ki Allah Ta'ala finn mete pou li la. ويجري ثوابها عليه بعد الممات. E so bann rekonpans kontigne lor li apre ki li finn mor. فإن أهل القبور في قبورهم مرتهنون. Li sertennman bann abitan di tonb, bann ki dan kabar, bann la finn fini la zot. Zot dan zot kabar, kouma dir zot finn et retenir. Zot dan etap, zot ti dan, vedir lavi mondenn, zot al dan lot lavi. Kouma nou apel sa lavi la? Barzak. Apre barzak, ki pou ena? Vedir Jannah oubien, pou ena Qiyama, pou ena Jannah oubien Jahannam. Vedir, nou fer aksion, answit li poze, la nou gagn rezilta la. Malgre ki enn parti rezilta nou fini gagne la nou, dan lemond de barzak. Me kan nou koz laksion, laksion limem la, ki arive, li koupe. Nou pran de sa bann hadis la, la. Li koupe avek kwa? Kan nou rouh finn ariv kot nou lagorz. Tawba mem pa aksepte la. Nou pa kapav fer nanye la. Parski la, nou rouh pe sorti depi nou lekor. لعلي أعمل صالحا فيما تركت. Ena pou dir, eski mo retourne, mo al fer bann aksion ki mo finn delese. Tou kalite bann swe, tou kalite bann promes, sa ler la, dimoun mo dir, mo retourne, mo al fer aksion. Alor, la, nou pe al aprann enn size bien inportan la. Parski mwa avek ou, nou tou enn zour, kikenn pou debout pou fer nou namaz, kikenn pou sarye nou, kikenn pou avoy later lor nou. Kisannla pou epargne la? Si kouma dir nou pe fer, kouma dir nou pe mazinn sa bagay ki dokter finn fini dir li, to kone, pa res boukou la, to, hein. So kanser inn ariv katriem degre, dernie degre, et cetera. Li tousel ki pou ale. Kapav nou pa avan ki li nou. Nou pa swet lamor, me realite la, li koumsa, li. Alor, sa tem la, enn tem bien inportan, sa. Kouma mo fer mo kont marse apre ki mo finn mor? Fer kouma nou dir ou koumsa. To kone, to dan ler ki to rant travay, to. Oubien si to enn dimoun ki nou travay pou noumem, nou dan nou tabazi, nou dan nou lafwar, nou al expoz nou bann marsandiz, e dan ler kot nou instale, klian vini aste. Oubien nou, kan nou rant dan nou travay, nou met ler nou rantre, ler nou sorti. Dir nou koumsa, to kone, sak lertan, pey twa pou, pey twa koum, pey twa sa. Dir ta, mem to pa dan to travay, mem to pa dan to travay, to lapey res ogmante, twa. Mwa, kont sa lertan la, to dan travay. Me selman kan, fodre ki dan to laps de tan ki to travay, to fer enn, de, trwa bann kiksoz koumsa ladan. Mem to dan to lakaz, to kont pe ale mem, to lapey pe ogmante. Sa ki pa pou al fer sa la. Mo pe koz ar momem avan la. Nou tou kouma dir pou ale la. Pou deles tou nou bann zafer, lokipasion ki nou ena la. Bann perd tan ki nou ena, nou pou deles tou, pou ki nou kapitaliz lor la, pou nou lapey li ogmante, nou gagn pli bon som larzan. Samem ki pe dir nou la. To kone, to dan lavi dounia la. To gagn drwa manze, bwar, to travay, lwazir, et cetera. Me selman sa lavi ki Allah inn donn nou la, nou pa kone kan li pou fini. Rod enn bann letan, to fer sa bann aksion la, la, ki koumsa demin kan to mor, to kont res ogmante. Alor, se sa ki sa sheikh la, li pe dir, ki bann abitan di tonb, zot finn fini la zot. E li dir, وعن الأعمال منقطعون, e konsernan zot bann aksion, li finn fini koupe. وعلى ما قدموا في حياتهم محاسبون مجزيون. Me kanta bann aksion ki zot finn fer dan zot lavi, lor la ki zot pou et, vedir, pou ziz zot lor la, pou poz zot kestion lor la, ek zot pou gagn rekonpans lor la, le jour du Qiyama. Li dir, بينما هذا الموفق, me sa kikenn la, ki Allah Taala, li finn ede, li finn swazir, li finn favorize, في قبره حسنات عليه متوالية. Li dir, li kapav ki mem dan so kabar, li gagn bann rekonpans kontiniel. والأجور والأفضال عليه متتالية. Li dir bann rekonpans ek bann faver, zot siksesif. Li kontign enn deryer lot ki li gagn sa. ينتقل من دار العمل ولا ينقطع عنه الثواب. Li finn separe depi Darul Amal. Ki ete sa? Plas kot nou fer aksion. Ki plas sa? Dunya. Li separe de dunya, li. ولا ينقطع عنه الثواب. Me so bann rekonpans pa'nn separe de li. Li kontigne. فتزداد درجاته. So bann daraja, li res elve, li ale mem. وتتنامى حسناته. Ek so bann hasanat, kouma dir li, tatanama, vedir, li, kouma dir, enn pie, kan ou met lagrin la, la, tigit, tigit, li pouse. Li pouse, li ale koumsa. Koumsa mem, nou bann aksion dan kabar, li pe ale, ou trouv li pe vinn koumsa. Lamem ki bann dimoun pou dir, "Ya Rab, me kouma mo daraja pe res ogmante koumsa? Mo pa kone, mwa, mo fer sa kantite aksion la, mwa." Li dir, "To ti fer tel, tel, tel kiksoz, be to zanfan ti pe fer tel, tel kiksoz pou twa." E li dir, "وتتضاعف أجوره وهو في قبره", so bann rekonpans et miltipliye pandan ki li dan so kabar. فما أكرمها من حال، وما أجمله، وما أطيبه من مآل. Li dir ki kalite enn leta onorab sa dimoun la ena, ki kalite zoli e ki kalite pir so outcome li pou ete. Sa pa kontan. Ki rest in peace, ki bann la zot tou mete la la. Sa, zis mete koumsa, rest in peace. Personn pa kone. Dayer, mazorite ki met rest in peace la, la, bann ki pe dan iman, nou kone ki pou ariv zot. Zot kabar pou enn fose, pou enn fose jahannam. Sa kout marto zot pou gagn limem, avek sa kikenn ki sourd, mie, aveg, ki pa kapav reponn kestion, pou montre li so plas dan lanfer. Nou tou nou anvi ki, kouma dir, kan nou pe kit sa dunya la, nou al dan lemond de barzak, repoze. Ki mo'nn fini kone, mo'nn fini gagn mo rezilta, enn avangou, ki pou arive kan mo pou sorti dan mo kabar. Mo pe gagn bonn nouvel. Li dir, فقد صح عن النبي صلى الله عليه وسلم أن من الأعمال الصالحة ما يجري ثوابها للعبد في قبره بعد أن يموت. Li dir, li finn et otantifie depi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki ena bann bon aksion ki, kan mwa avek ou, kan nou pou fer sa, ek bann ki pou ekoute apre, nou rekonpans, li pou kontigne apre ki nou finn mor. Nou pou sit bann hadith la, la. Lerla, apre, nou leson kouma pou deroule, nou pou pran enn par enn sa bann aksion la. Nou ena kat hadith avek nou ki nou leson pou deroul lor la. Ok? Nou pou zis sit hadith la, la. Lerla, nou pou elabor lor sa bann aksion la, akonpagne avek lezot bann hadith, lezot bann verti ki ena, bann faver ki ena, e kouma nou kapav met sa an aplikasion. Ok? Premie hadith, raporte par Anas ibn Malik, radiyallahu anhu, li dir, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، سبع, ena set, يجري للعبد أجرهن من بعد موته وهو في قبره. E tou bann hadith ki nou vinn site avek ou la, la, se bann hadith ki nou kapav servi. swa li hasan, swa li hasan li ghayrihi, enn hadis ki bon. Ki bann oulama dir nou kapav servi li, sirtou kan pe koz lor fadail al-a'mal, kot li pa kontredir lezot bann lalwa dan din, tou hadis ki nou pe amenn avek zot la, la, se bann hadis ki otantik. Ena set aksion ki so rekonpans li kontigne a sa serviter ki pou fer li la, mem apre so lamor, li pou trouv li, mem li ankor dan so kabar. Wa huwa fi qabrihi. Premie, man allama ilman, selwi ki finn ansegn enn konesans. Deziem, aw kara nahran, selwi ki finn fer semin pou enn kanal delo pase. E trwaziem, aw hafara bi'ran, oubien selwi ki finn al, vedir krez enn pwi. Trwaziem, aw gharrasa nakhlan, selwi ki finn plant enn pie. Isi, nakhl, se pie tam. Konbien nou arive la? Katriem, sinkiem? Sinkiem nou arive la, par lor sinkiem la. Aw bana masjidan, selwi ki finn konstrir enn masjid. Ki vedir konstrir masjid? Tou dimoun vinn enn mason? Non, mason, definitivman, li aranz enn, se li ki poz blok. Me avan sa, kot li gagn blok la? Kot li gagn siman la? Kot li gagn later la? Tou sa la tom ladan la. Sa ki met sa tib la, sa ki met sa trunking la, sa ki met moket, tou tom ladan. Ok la? Siziem, aw warratha mushafan, selwi ki finn les enn mushaf, enn kopi Koran an eritaz, e aw taraka waladan yastaghfiru lahu ba'da mawtihi, li finn kit enn zanfan apre so lamor, enn bon zanfan ki li pou fer, ki ete pou li? Istighfar pou li. Sa se premie hadis. Hadis la raporte par Anas ibn Malik, radiyallahu anhu. Selwi ki ti fer khidma le Profet sallallahu alayhi wa sallam, pran laz 10 an ziska laz 20 an. Li finn res avek le Profet sallallahu alayhi wa sallam. Li fer khidmat so mama, ale, al fer khidmat le Profet, al donn koudme le Profet. Ki kantite konesans ki li finn gagne. Akoz samem ou pou trouve bann hadis ki pe koz konsernan aksion le Profet dan so lakaz, sirtou pandan lanwit, ou pou trouve boukou bann hadis la raporte par kisannla? Anas ibn Malik. Kisannla ki ti pe vid delo pou ki le Profet fer, pou fer wazou, pou qiyam? Anas ibn Malik. E li dir dan bann sans bann hadis, li dir, tou sa tan mo finn res avek le Profet la, zame mo finn trouv li fer tik, ayo. Mo dir li finn fer bann kiksoz, bann reaksion ki pa bizin. Touletan, li ti enn dimoun ki ena bon karakter, bon manier, dan so lakaz e andeor. Sa se premie hadis. Deziem hadis, raporte par Abu Umama Al-Bahili, radiyallahu anhu, li dir ki sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul, mo finn tann le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, arba'un, ena kat. Tajri alayhim ujuruhum ba'da al-mawti. Ki li pou kontign gagn so rekonpans apre so lamor. Ena kat aksion. Ou pou trouve bann aksion la pou repete la. Lerla parfwa pou ena enn an plis ladan. Ena kat aksion ki sa dimoun la, li pou gagn sa apre so lamor. Li pou kontign gagn li. Premie, rajulun mata murabitan fi sabilillah. Enn murabit. Enn murabit, se kisannla sa? Se enn kikenn ki pe debout. Li pe survey frontier de bann mizilman. Anpes bann lennmi vini, vinn atake. Apel sa enn murabit. Mo dir li dan le chemin d'Allah la, li. Enn kout, enn kout, li kapav mor. Enn kout, enn kout, enn kikenn kapav, enn group vini atak li, oubien azordi dan nou lepok, vedir, donn enn kout bal depi sniper, oubien avoy enn bom lor li, sa apel sa enn murabit. Gran rekonpans ena sa. Inshallah, nou gagn lokazion aprann enn tipe lor li, sa aksion onorab la. Wa rajulun allama ilman. E enn dimoun ki finn ansegn enn lebien, fa ajruhu yajri alayhi ma umila bihi. Ou nou montre dimoun enn kiksoz, tan ki sa dimoun la pou fer sa kiksoz ki ou montre li la, lebien la, la, sa finn lor ou. Li pou gagne li si, ou si ou gagne. E sa li apiye par lezot bann hadis. Wa rajulun ajra صدقة فأجرها يجري عليه ما جرت عليهم. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, enn dimoun finn donn enn sadaqa, e so rekonpans pou kontigne osi lontan ki sa sadaqa ki li finn fer la, sa dimoun la pe profite de sa sadaqa ki li finn gagne la. E ورجل ترك ولدا صالحا يدعو له, enn personn finn kit deles enn bon zanfan apre so lamor, inn kit enn bon zanfan ki pe fer dua pou li. Bon, zot pe trouve la. Ena ki repete ladan, ena ki finn nouvo aksion ki nou finn gagne. Trwaziem hadis, hadis raporte par Abu Huraira, radiyallahu anhu, li dir, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن مما يلحق المؤمن من عمله وحسناته بعد موته. Seki pou zwenn lekrwayan parmi so bann aksion ek so bann rekonpans apre so lamor, se premierman enn konesans ki li finn aprann e li finn propaz li. علمه ونشره. Deziem, parey, enn bon zanfan ki li finn kite. Trwaziem, nou finn aprann enn mushaf. Mushaf se enn kopi Koran. Nou pou aprann apre la bann detay lor la. Ki vedir sa, mo'nn kit enn kopi Koran? Ki vedir sa? Dan ki bann aksion, si mo fer, eski li tom dan sa kategori la? La, kouma mo dir zot, nou pe zis sit hadis la, la. أو مسجدا بناه. Enn masjid ki li finn aranze. Ki vedir aranz enn masjid? أو بيتا, enn nouvo. لابن السبيل بناه. Enn plas ki li finn konstrir pou le vwayazer, kan li vini, li reste ladan, answit li kit li ale. أو نهرا أجراه, oubien enn kour delo, vedir enn plas ki li finn fer, kouma dir, delo traverse ale. Enn kanal delo pou ed bann dimoun pou servi sa. أو صدقة أخرجها من ماله في صحته وحياته. Enn sadaqa ki li finn tire pandan ki li ti an bonn sante, pandan ki li ti an vi, يلحقه من بعد موته, li pou kontign gagn so rekonpans apre so lamor. Answit, hadis tre koni, raporte par Abu Huraira, radiyallahu anhu, ki Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, katriem hadis la, la, إذا مات الإنسان, kan enn insan li mor, انقطع عنه عمله, tou so bann aksion li koupe. Tou so bann aksion li koupe. Ou pa kapav fer okenn aksion ankor. إلا من ثلاثة, exsepte trwa. Premierman, صدقة جارية, enn sadaqa jariya. Deziem, علما ينتفع به, enn konesans ki profite de sa. Vedir enn dimoun profite de sa. Konesans ki ou finn propaze. Lansegnman ki ou finn done. Get komie azordi, nou kontign koz nou bann profeser, nou bann oustad ki finn montre nou. أو ولدا صالحا يدعو له, enn bon zanfan ki nou finn kite e li pe fer dua, li pe fer dua pou nou. Alor, premie, nou atir latansion. Zot pou trouve nou sit kat hadis. Dan sa kat hadis la, ki zot remarke ladan? Enn kout Leprofet dir ena komie aksion? Set. Enn kout komie li dir? Kat. Enn kout komie li dir? Trwa. Wi, ki ete sa? Erer sa? Pa kat, pa set sa, pa trwa, sa nou azout tou ansam? Non. Sa pa pe montre ki ena enn limit, enn restriksion ladan. Dayer, bann sheikh la, vedir, nou pa pou, kouma dir, pas par tou so bann parol. Ena parfwa nou pas lao, lao, rezime. Vedir, li dir, sa se enn fason ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam li ansegne sa. Pou kouma dir, ou metriz sa bann aksion la ek ou aprann li. Parfwa li dir set, parfwa li dir kat, parfwa li dir trwa. Ou pou trouve de sa bann kat hadis ki nou finn site la, li melanz, melanze ladan la. Li repete, repete ladan la. Alor, nou, nou leson ki nou pou fer, nou pou pran 10 aksion ki ena ladan. 10 diferan aksion ki nou pou aprann, insha Allah. E definitivman, kan nou konn sa realite la, tou aksion koupe, exsepte sertin bann aksion, nou bizin vinn nou premie enn intelizan, ki li pou fer? Enn intelizan, kouma li dir, فالمسلم الناصح لنفسه إذا تأمل هذه الأعمال مليا وأيقن أن ثوابها الجليل وأجرها الكبير سيرجع عليه في حياته وبعد موته، حرص على أن يكون له منها حظ ونصيب. Enn dimoun ki gagn so prop traka, enn dimoun ki sinser, kan li reflesi, kan li kontanple lor sa realite, vedir dunya, mo pou kite, mo pou ale. Be, si mo anvi, mo kone ki vedir enn gagnan, enn reisit dan dunya, se seli ki akerir pli boukou, seli ki zwir pli boukou. E mo konn tre bien, mwa, lavi la, li pa terminn la mem, kan mo mor, mo ena axirat, mo ena barzak, be ki mo bizin fer? Enn kikenn ki sinser anver limem, li pou fer latet lipie pou ki li gagn enn par ladan. Nou kont res ale. Alor, li pou fer, li pou determine, li pou ale, li pou esey fer sa bann aksion la. وبادر إليها وأشد المبادرة ما دام في دار إمهال, e li pou al ver, kouma sa apel, li pou al, li pou anprese, li pou ale, avek vites, li pou ale, pou ki li kapav gagn enn parti ladan osi lontan ki ena sa dele ki li ankor pe viv dan dunya. Alor, Ibn Abbas, radiyallahu anhu, li dir ki Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ti konsey li, li ti dir li, اغتنم خمسا قبل خمس. Profite sink avan larive de lot sink. Hadis, boukou fwa nou tann li sa. Boukou, boukou, boukou fwa nou tann li sa. شبابك قبل هرمك. Profite de to zenes avan ki to laz li avanse, avan ki to vinn vie. وصحتك قبل سقمك. Profite de lasante avan ki to malad. Kan to malad, to pa pou ena lafors. To pa pou kapav bouze kouma to ti abitie. Depan ki malad ki to ena. To pa pou ena lenerzi pou fer sa kantite travay ki to ti pe fer la. وغناك قبل فقرك. Profite de to rises avan ki li ale, parski kas vini, li ale sa. Kan to ena, servi, pa bliye selman. Pirifie sa kas la. Pou ki to donn enn ti sadaqa ladan. Sa, frer e ser, fer sa lexperyans la, ou gete. Nou bann profeser ti pe konsey nou, lepok nou ti liniversite. Li dir nou koumsa, nou ti gagn enn ti pocket money nou. Enn ti pocket money. Larabi, pou kouma nou viv, nou aste nou bann ti zafer. Nou pa ti pe gagn drwa, nou pa gagn drwa travay laba. Li dir nou, pa get tigit ki li tigit. Mem kan to gagn li, dapre twa, to kapasite, tir enn ti zafer ladan. Sa ti zafer la ki arive la, li pou pirifie seki to ena. Pa zis pirifie, ala pou ogmant, ogmante, me seki li dir. Sadaqa, li pa diminie sa. Sadaqa, li pirifie, li ogmante. Sadaqa, li pirifie e li ogmante. وفراغك قبل شغلك, de to letan lib. Letan lib avan ki to koumans bizi, preokipe. Kone seki apel portab la. Sa, kantite letan perdi avek sa. Pa pe dir ou bann zenn, kouma dir, sa nou kone mem ki zot fer lor la, lor portab, dan lekol, et cetera. Gran, gran bene, kouma nou dir, gran, gran bene, zwe lor portab. 45 an, 50 an, li ena, ou gete li zwe. Li met lor sarz, so tablet, li pe zwe touzour. Inn ariv level 556. Konbien tan to pe zwe sa? 12 an. Pa imazine, non? Pa kapav imazine, non? 12 an. Li pe zwe enn zwe. Inn ariv level lao 500. E ou, kantite letan perdi sa? Ki kalite epwiz nou sa, nou latet? Samem sa. Avan al dormi la, gete. Dimoun avek ki al dormi? Dimoun avek ki al dormi azordi? Avek portab. Portab la res zwe koumsa dan so lame, dormi, pi ronfle, bave tou, portab dan lame. Apre, hein? Football, inn get li. Li pa'nn get football. وحياتك قبل موتك. E profite de to lavi avan ki lamor vini. Alor, sa hadith la pe montre nou ki sa lavi ki nou ena la, nou bizin kapitaliz lor la. Nou tou dan bann mankman, nou tou dan bann, vedir, travay ki nou fer, bann langazman ki nou finn pran, ki li swa vizavi nou lafami, vizavi noumem nou travay, me fodre pa nou finn, kouma dir, enn kikenn ki pe zis met sa dunya la delavan, san ki nou pe get nou axira. Noumem nou pou sa kikenn ki pou perdan la. Noumem nou pou perdan, kan nou al kot Allah, ti donn sa, Allah ti donn twa premie mwayin, deziem mwayin, setiem mwayin, 10em mwayin, to ti kapav swazir enn omwin ladan. Omwin enn ladan, kan to ti vinn kot mwa la, to ti pe res ogmante, to ti pe ale mem. Lor la, nou termine. Se 10 aksion ki, inshallah, nou pou esey, pa selman, nou pa pou tarde lor la, nou pa pou tarde lor la, nou pou pas lor la an vites, nou gete, dapre nou mwayin, kouma nou kapav, vedir, profite de sa. Si nou pa kapav, nou fer enn kikenn profite de sa, lerla, inshallah, le jour du Qiyamah, nou zwenn Allah subhanahu wa ta'ala dan nou kabar mem avan, nou bon aksion, li pe res ogmante. هذا والله تعالى أعلى وأعلم، وصلى الله على نبينا وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.